Ready? Ready? Look up and look at your boys when you're ready. ʻOleva, sorry. Tau ke ki ʻoleva. Hey, sorry. Tau ke ʻoleva. Ke ki ʻoleva. ʻIo. Sorry. Smile. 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 Yeah. Smile. Yeah. Everyone in here, keep singing for Papa. Keep singing for Papa. Do Papa. Do the Laumālie again. Keep singing for Papa. Keep singing for Papa. Children, come here, please. Mālō, fai tau fāmili. James. Sing a song for Papa. Māʻoniʻoni, hāʻele mai ka mau moʻui. ʻE fononga faingataʻa ē, ka mau hao atu ʻiate koe. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ka mau moʻui. ʻE fononga faingataʻa ē, ka mau hao atu ʻiate koe. ʻEiki ʻafio ʻi homau loto ni, ke mau maʻu ai ʻa e lelei, ʻo talaki pē ʻa Sēsū. ʻA Sēsū ʻi heʻemau moʻui. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ka mau moʻui. ʻE fononga faingataʻa ē, ka mau hao atu ʻiate koe. ʻEiki ʻafio ʻi homau loto ni, ke mau toʻa ai e lelei, ʻo talaki pē ʻa Sēsū. ʻA Sēsū ʻi heʻemau moʻui. ʻIo. Ke naʻa ku siʻi toʻa. ʻOku ou ʻiloaki mo ia ʻoku. Let's be right behind the camera. Can I? Which one, Fina? That one. Please go slowly now. Don't come here when it starts. Okay? This is the numbers. That's pretty cool. Your daughter's gonna be stronger than your father. So let me do some. It's like strong. You see that? Okay. Kae ui e fanga mokopuna ʻe punake, ē? Ke nau fakafonu mai kātoa. Okay. Thank you. Okay. Sit, go to James. Sit down. James? Nola, mo. mai ke ta fai ke makangana. Faifekau, mau lava. Mālō. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he ʻaho kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻAi, mālō mālie ʻa e. Pea ko e feʻiloaki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻikai tau ʻi, tau fai pē fakafetaʻi, mālō. Kau mai, kau mai, siʻi fānau paea. Mālō. Kura. Tau fiefia ʻi he fefine ko e tau feʻiloaki. Ko e heni tau lake. ʻAi mai tau fiefia ua. Ia. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ka mau moʻui. He fononga faingataʻa ē, ka mau hao atu ʻiate koe. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ka mau moʻui. He fononga faingataʻa ē, ka mau hao atu ʻiate koe. ʻEiki, ʻafio homau loto ni, ke mau toʻa ai e lelei, ʻo talaki pē ʻa Sēsū, ʻa Sēsū ʻe ʻemau moʻui. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ke tau feohi, taki atu ʻemau moʻui, kakai pē ʻa homau ʻEiki. Ko e veesi manako, ko e vahe 3, veesi 23. ʻIlonga ha meʻa te mou fai, ngāue ki ai. Ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. ʻIlonga ha meʻa te mou fai, ngāue fie ngāue ki ai. Ko e ngāue ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. Mālō. ʻE tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻe Māfimafi lahi. ʻIo. Ke mau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mau holo ki lalo he fakaefiafi ni. ʻIo. Ke talitali ai ʻa e koloa kuo ke ui ʻi homau loto fale masiva ni. ʻIo. Heni siʻi ko Sēmisi. ʻIo. Ko ʻene ʻi heni ke mau kau pē he fakafetaʻi mo e fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi. ʻA hoʻo ʻafioʻi pea ke tokangaʻi mai ha taha kuo taau ʻi he loto fale ko eni. ʻIo. Fekau ʻa hoʻo ʻafio hake kiate au. ʻIo. Ko ia ʻe ʻOtua e fakalotolahi ʻo e efiafi ni. ʻIo. Neongo ne tengihia ʻe he fānau. ʻIo. ʻA e feohi fuoloa mo ʻenau tamai. ʻIo. Kae ʻumaʻā ʻa e hoa ʻofaʻanga ʻo Sēmisi. ʻIo. Ka ʻoku hau māmālie pē ʻiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ʻIo. ʻa e mau moʻui ʻi he māmani ko eni, kuo pau pē ia ke ʻi ai pē homau ngataʻanga. Moʻoni. Ko e meʻa pē ʻoku mau ofo mo faʻa fifili ai, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakatokanga mai ia te mau mate. Moʻoni. Hemo pē meʻa kotoa ʻoku fai tuʻutuʻuni ki ai ʻa e ʻAfio. ʻIo. Ka ko e lamasi kimautolu ʻe hoʻo ʻAfio, ha meʻa te mau fai ʻo taau mo feʻunga, haʻu koe ki hoʻo ʻapi. ʻIo. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu ai ki he ʻAfio. Mālō. Heni pea mo e fāmili, toʻu mo e fānau paea. ʻIo. Kupu kotoa pē fekaukauʻaki ʻi he pekia ni ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. ʻIo. Kae ʻumaʻā e siʻi fanga mokopuna ko eni. ʻIo. Ko e pō ko e mau hiva pē Laumālie hāʻele mai. ʻIo. Laumālie hāʻele mai. ʻIo. ʻA ia naʻe fetongi ʻOtua ia ʻo e ʻAfiona. ʻIo. ʻOmi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke nofo mo ho kakai ʻi māmani. ʻIo. Pea nau feohi mo ia pea loto lahi ai ʻenau moʻui. Ke nau tui mo falala kakato ki he ʻAfiona. ʻIo. Fai pē he Laumālie ha meʻa pea mau tokangaʻi e ivi makehe ia ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻOtua, ko ia ʻa e efiafi ni ʻemau loto fakamālō atu. Mālō. ʻA e mau ʻinga, ʻa e mau kau fakataha ki he efiafi. ʻIo. Lolotonga e uike ni, pea mo e talanoa ʻa e Tohi Tapu, ʻoku fai ʻe hoʻo ʻAfio e meʻa, ngaahi meʻa fakaofo. ʻIo. ʻOku ke hāhā ʻo talanoa ki he kakai ʻa ʻo toetuʻu. ʻIo. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ʻoku hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mo e ngaahi loto ʻoku veiveiua. ʻIo. Ngaahi talanoa ʻoku filifilinga ua. ʻIo. Pea ʻoku taha ai e talanoa ʻa e Kalisitiane ko e tui pē ki he ʻAfiona kuo toetuʻu. ʻIo. Mau kau ai he taʻau ʻo e efiafi ni. Mālō. Mau fakamālō lahi atu. Mālō. ʻOtua, ke mau lalolalo atu ʻemau fai angahala he ngāue lahi kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻIo. Kae fai mai ha faʻahinga loto ʻoku lahi maʻamautolu. ʻIo. Ke mau puke tuʻu ʻaki e lelei kuo mau maʻu. ʻIo. ʻO ne talanoa e veesi manako ʻo Sēmisi. Ngāue ʻoku ou fai ni ko e ngāue ki he ʻEiki. ʻIo. Kae ʻumaʻā ko e ngāue maʻa e kakai. ʻIo. ʻOku fai kotoa ʻene moʻui koeʻuhi ko e ngāue ki he kakai, ka ʻoku langilangiʻia ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō. Mālō hoʻo fili ha potu tohi. ʻIo. Mālie pehē fau ko e tamai. Pea ʻoku hā pē he natula ʻo Sēmisi. ʻIo. Pea ʻoku pē ʻoku ne fai ʻo aʻu ki he fāmili. ʻIo. Fāmili e hoa, fāmili ʻo e tamai. ʻIo. Fakamālō atu e faʻahinga loto toʻa pehē. Mālō. Ke fakatātā ai ko homau ako mikina he lolotonga ʻemau feohi. ʻIo. ʻOtua, mau lotu ki hoʻo ʻAfio. Ki he kau folau ʻoku nau feinga mai mei fakatoka, kae ʻumaʻā e ʻotu muli na. ʻIo. ʻOtua, ke mau felongoaki fiefia ka nau ka lava mai. Mālō. Meʻa ʻoku mau lotu atu, fakalōmālie meʻa kotoa pē. ʻIo. Ke fakaava ngaahi matapā naʻa tāpuni. ʻIo. Paki mai lelei mo e tāpuaki loto langi mai mau ʻinasi ai. ʻIo. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, toenga ʻemau feohi. ʻIo. Kae ʻumaʻā e pō Falaite na mo e ʻaho Tokonaki na mo hono folofola. ʻIo. Teu e ivi ʻo e Laumālie mo hono kelesi. ʻIo. Tuku ke mau mahuʻingaʻia he tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he ʻAfio. Moʻoni. Meʻa ko ia aʻusia he lotu vaivai, fakakakato lotu mai ʻAfiona. ʻIo. Fai ʻa e langi haʻamau tāpuaki mo fakamonūʻia. ʻIo. Kole kotoa mālohi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mo e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni mo e ʻaloʻofa, faʻahi uitou mo e fānau paea, pea hū mo kimautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tala ke ngāueʻaki e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Ka ko e kiʻi faingamālie ni, ʻatā ke fakamālō. Fakatapu atu eni ki he pekia. Mālō. Siʻi ko Sēmisi, ʻo ne ʻe pau tau lotolotonga. Fakatapu atu eni ki he faifekau. Mālō. ʻA e fakatapu eni ki he fakafofonga fahu ʻo Sēmisi. Mālō. ʻOku pehē ke ʻatā ke fakamālō tuʻu atu. ʻIo. Fakamālō atu Faifekau koeʻuhi ko e folofola kuo tuku ʻi loto fale masiva ni. Fakakoloaʻi ai kitautolu, ʻoku pehē ki he fānau. Hangē ko e lotu kuo tau fano muʻa. ʻA tuʻunga e fonongaʻanga, pau ke ʻi ai e ngataʻanga. Neongo ʻene langa, neongo ʻene huhu. Fakaʻi kitautolu ke tau fehuʻi ʻa e tuʻutuʻuni maʻa, ka ʻo e Mālō kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai. Mālō fafine, fanga tokoua, pehē ki he toenga fānau. Siʻomou tuku taimi ka mou siʻi lava mai. Laveʻi pē mafatukituki e ngaahi fatongia. Ka mou fotu mai he efiafi. Lau fakakoloa ʻi loto fale masiva. Mālō fakalahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ke lau ʻi ko ʻena tokataha. Fai pē ki he meʻa tokoni, hamu e Tēvita mo Feina mo e toenga fānau. Ka hili ni e toki tau fakaefiafi, tau toki mātuku ai pē. Ko ia pē, mālō. Lisi. It's okay. Hey, David, David, come. Come. Mapa. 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 What do you mean? I just told you when I came. I just told you when I came. It's already ʻosi. Go into the car. How can I talk to you in front of everyone? When everyone's looking at me. Then we fucking come here to sit down or do we come here to do this? No, did we come here to sit down? No, we didn't. Just put on a minute and No, I don't wanna sit down. Where's the keys? Even the other SIM card doesn't even have internet. How am I supposed to contact you? Where's your phone? Faifekau, fakamolemole atu. Ko e fāmili Sāfī eni, meʻa pē heni, ʻo fai ai ho ʻulumotuʻa ai. Te nau hū mai ʻo faifai lotu. Hē? Meʻa pē ai. Ko hake atu ʻa Teneti e kau Sāfī. Ko Pisila. Are they coming inside? ʻIo, ko e ʻata ai. Huh? Ko e ʻata ai. ʻAi hā? ʻAi kapau ko e ʻeke hulu ʻi fē. Mālō. Tulou atu, ē. ʻAi pē ke fai ke na fai lotu ka te fai feʻiloaki ka te toʻo mai. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo tau haofanga ni. Fakatapu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻoku ʻi ai. Fakatapu atu ki he haʻa taulaʻeiki Taulaʻeiki ʻi he houa ko eni. Pea fakatapu ki he uitou mo e kiʻi fānau mamahi. Fakatapu atu Lokotui, pehē ki hoʻo fahu. Mau foki fakatapu kia Semisi Saafi Tuiono. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui mai ai kitautolu he ʻaho ko eni, Taulaʻeiki ʻi he kelekele ko eni. Kae talangata mo e te au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, te au puipui ange mo ui. Kae toki puke faingamālie ni ke Lokotui ke fakahoko atu siʻo kiʻi fononga ni. Ko u toki vakai atu ko koe ke ʻulumotuʻa e fāmili ni pea u pehē loto ʻoi. Ka ko e haʻu pē mei loto fale. Fakafetaʻi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻoku fai. ʻIkai ai ha hanu, ʻikai ai ha launga. Tau fakafetaʻi kotoa pē fokotuʻutuʻu fai ʻa e ʻOtua. Pea mo hono tala ʻe Pēteliake, ko e hala ni ʻe fou ai ʻa māmani kotoa pē. Ko e fakahohaʻa ni ka te u fou ai. Ka neongo ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻoku ʻave pē taha. ʻOku tau ʻa eni ʻoku kei toe mai. ʻOku ʻikai ke u fotu mai he ʻaho ni ko ha toe ʻuhinga. ʻOku ou haʻu pē au ke ta kaungā fakafetaʻi Lokotui. He ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hota loto fale. Tau ongoʻi, tau fiefia ki he ala mai ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo ne ngāueʻaki hotau kiʻi loto fale masiva mo taʻeʻiloa ni. Ko e kole pē fakatauange Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Hifo mai ʻene Laumālie mo ʻene kelesi. ʻA mamaʻo e tata ʻa e tamai kotoa pē maluʻi tau loto mo tau fakakaukau. Kiate koe, ki he fahu, ʻAlalini, ki he kiʻi fānau. Kae pehē kotoa pē ki he ongo fāmili. Fakatauange tuʻuloa ai pē huafa Sihova hotau lolotonga. Ka ke ne langilangiʻia ai pē, leleva e fakahohaʻa ka tuʻa fatu. Mālō. Mālō. ʻIo. ʻOi. Mālō e tokaloto ʻo e sino e tama ʻo e ʻEiki ko Sēmisi. Mālō. ʻO sia mai he efiafi ni. Tau kau fakataha hono tau ʻaloʻi. Ko ia. ʻA e peau ko eni kuo tō he loto fale. Mālō. Ko e moʻoni ko e meʻa ʻa e. ʻA ia. Lāua. Ko ia. ʻA e temu pē hotau ʻave. Kau tau tau tukanga pē. Moʻoni. Fai he ʻOtua e ngaahi meʻa lelei maʻatautolu. ʻO tau mai tau maʻu. Ko Sēmisi, kau ʻi heni pea mo Pulu, ko Pulelulu, ko Kaele, ko Falaite, ko e matu ko e matu ne ua. Ko ia. Tau, ko taha pē ai ke tau, alahi, ko. Mālō. Fakaʻofoʻofa pē. ʻIo. Fakamālō atu. Fakamālō atu Faifekau. Mau fakamālō. Sione. Lama e kai ka kai. Sione ke kamata ke tau fāmili. ʻI he efiafi ni ko e 545 ivi. 545 ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. ʻI Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Ngata fakamaama ʻoku sino pē. ʻIo. Nasi he tangata ke tangi pē mo tō. ʻIo. Pea ʻoku ne ʻokoma mo fakamaumau. ʻIo. Tali ke houa, ʻe hoko ai ʻa e malu. Ngata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻI nasi he tangata ke tangi pē mo tō. Pea ʻoku ne ʻokoma mo fakamaumau ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. ʻAi huanoa kitaua, ʻuta maʻu ʻi langi, ʻio, ke ta falala ai, ʻe taau ke ta hanu, ʻe fakatuʻakoi. ʻIo. ʻIkai tō ha manu, kae te ne ʻafioʻi. ʻAi huanoa kitaua, ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻa ta pale kotoa ke ta falala ai, kae taau ke ta hanu ke fakatuʻakoi. ʻIkai tō ha manu, kae te ne ʻafio. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau ʻe taau he moʻuʻanga. Mate ʻa e fanga manu, mole falala. ʻIo. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. ʻI Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Lēsoni ke lau ke fai ʻaki ʻetau fakafāmili ko e efiafi ni. Lau pē ia mei he Kosipeli ʻo e tohi ʻa Sione, 14 ʻo e vahe. ʻA ia kamata lau pē mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 7. Sione vahe 14 veesi ʻuluaki ki he 7. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua. Tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai pehē kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. He neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, ke te maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai. Ke mou ʻi ai foki. Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, te mau ʻilo fēfē ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. Kuo mou lau ʻilo eni. Kuo mou aʻusia ʻilo ʻi hoku, pea te mou lau ʻiloʻi ko ʻeku Tamai. Pea mou kamata eni ke ʻilo ʻene ʻAfio, pea kuo mou mātā ia. Ko e ua himi ke tau toe hiva ai, 549, 549, ke tau hiva. Kehe, ke ua ki pē kiate koe. ʻIo. Ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻa. ʻIo. Neongo ko e hala poʻuli ʻo faingataʻa, hā pē ha meʻa ke u lava. Ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻa. Naʻa ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai hala ʻi he fai mo. ʻIo. Ka ʻi he ofi mai ko e ofi ki ha. ʻIo. Kehe, ke u lave ai kiate koe. Naʻa ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai hala ʻi he fai mo. Veesi fakaʻosi. Lau ʻoku tangitaha hono kolosi. ʻIo. Ko hono hala ke fakaofi. ʻOi. ʻOku kolosi ē te u fua fiemālie. ʻOi. Kehe, ke u ofi pē kiate koe. ʻOku tangitaha hono kolosi pea ko hono hala ke fakaofi. koe pea ko e toetuʻu. Neongo e vaʻa hala ʻo e mamahi ka ʻoku tala he folofola mau sio fakamamaʻu atu ki he ʻAfiona. Neongo e kau pōʻuli ʻa e funga ʻo e fonua pea tō pē mo hono tāpuaki. Ka mau tatala atu ʻa e puipui ʻo taimi ka mau vakai atu ʻoku ʻikai ha kaukau pōpōʻuli ʻe taha hoʻo. Pea neongo e lau ʻaitu, pea neongo e ngalulu ʻa e funga ʻo e fonua, pea kohu pea mo e ngaahi moʻunga. Ka ʻoku faʻiteliha pē ʻa e ʻAfiona. Tala mai ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua naʻa ke folofola pea naʻe hoko. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻa ke luluʻi pea tupe e ngatangataʻanga ʻo e poʻuli pea ʻofa ki ho laumālie ke fuʻu kaivai pea folofola ke maama pea naʻe maama mai. ʻIo, ko koe ai pē ʻa e ʻOtua naʻe hoko taua he kolosi. Ko koe ai pē ʻa e ʻOtua naʻe tātāpuni fonualoto. Ka ke tupe e ngatangataʻanga ʻo faʻitoka pea luluʻi pea mo e kau pōʻuli ʻo fonualoto. Pea ʻalu mai ʻa e matapā pea ulo mai ʻa e maama. Tala mai ʻoku ʻikai ai ha ivi ʻe taha. ʻEke pea mo e mate ʻoku ʻi fē, tala mai kuo faʻao kotoa pē ia ʻe Sīsū. Ke fakamahino mai ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo e fonongaʻanga ko eni. ʻOku ʻikai ko fonualoto ʻa homou ʻapi. Pea ʻoku ʻikai ko e mate ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui. Ka ko fonualoto pea mo e mate. ʻOku ʻi ai ʻa e matapā ke ava atu ai ki he moʻui ʻoku taʻengata. Ko e matapā ia ʻe fou ai ke maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Talatalaifale ia kuo fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. ʻOua te mou manavahē pea ʻoua te mou puputuʻu. Tui pīkitai ki he ʻOtua. Tui pīkitai foki kiate au. Ko ʻeku ʻalu heni kau ako, ko ʻeku ʻalu ʻo teuteu ha potupotu. Ko ʻeku ʻalu ʻo teuteu pea te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu ki he ʻapi ko ia. Ka ko e hala ki he ʻapi ko ia kuo pau ke fou ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIo ʻe ʻOtua, fakafetaʻi ai homau laumālie. Kuo ke fakafaingamālie mai e hala ke mau fou atu ai. Pea neongo naʻe sio ʻe Pēteliake ko Siope. Neongo te u fakatua, te u fakatua pē ki Hētesi. Pea neongo te u langa hoku mohenga ʻi he poʻuli. Pea te u ui ʻa e ʻauha ko ʻeku tamai ia, pea ui ʻa e kelemutu ko ʻeku faʻē ia mo hoku tuofefine. Ka ko hoku laumālie. Ka ko hoku laumālie. ʻIo. ʻOku ʻa Sihova. Kae pehē pē ʻe he palōfita ko Selemaia. Taumaiā ni ko e fauniteni loʻimata. Ke u tekiʻi ʻa e māvae ʻoku ʻofa. Fakamolemole pē ʻa ʻoafi. Naʻe pehē kuo mau hanu pē mau lau. Kae fakafetaʻi homau laumālie he kuo tala mai ʻe Sēmisi. Ko e hala ē kuo pau ke fou. Fou pē ʻia Sīsū Kalaisi. Kae maʻu e moʻui taʻengata. Monūʻia ko e monūʻia e pekia ʻia Kalaisi. Ka ai ha taha kuo pekia mo Kalaisi ʻoku ʻikai mate ia ka ʻoku ne mohe. Taimi ʻoku toetuʻu ai ʻa Kalaisi, pea ʻoku ne toetuʻu he moʻui ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi atu, mālō e maʻu tamai. Mālō e maʻu tokoua. Mālō e maʻu husepāniti. ʻA ne fai ʻosi kia velenga ʻa hono fatongia. Fatongia ki hono uaifi. Naʻe ʻikai loto ia ke laʻaʻina hono uaifi. Neongo ko e hā e meʻa fāmili ka ʻoku tō ha ʻuha. Siʻi tuʻu pē Sēmisi ʻo fakamalumalu ʻo tō. Ko e ʻuhinga fakamahino kiate kimautolu ko e anga e tauhi e fuakava mo e ʻOtua. ʻOku tauhi e laʻā pea tauhi pē mo e ʻuha. ʻA ko Siope ai e moʻui. ʻE tōʻonga ʻo tamaʻi. Fakafetaʻi he naʻa ne tofa. ʻIlonga pē ha kiʻi meʻa e fāmili. Ha meʻa siʻi pe meʻa lahi. Ka ne feinga pē ke meʻa. Koeʻuhi ke fakamahino ki hono fāmili. Ko e fāmili, ko e fāmili ʻa e ʻOtua. Ko hono tauhi ʻo tauhi pē ki ai. Ko e manatu melie heʻikai toe ʻosi. Ka neongo kuo ke toka ʻi ho mālōlōʻanga. ʻIkai mole ai ʻa hoʻo ngaahi akonaki. ʻIo. Mole ai ʻa hoʻo fofonga. Moʻoni. Tā neʻineʻi tala ʻe Sīsū, ʻoku toka e māʻoniʻoni ʻoku ʻikai te ne mate ka ʻoku ne mohe. ʻIo. ʻOku kei moʻui ʻene ngāue mo ʻene ngaahi akonaki. ʻOi. Kae ʻumaʻā ʻene ngaahi lea mo ʻene ngaahi tala. ʻIo. ʻEiki ē, mau lotu pē fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Hala hanu pe ko ha lāunga he taumani ko hamau koloa. ʻIo. Koloa pē ia ʻa e ʻAfiona naʻe foaki mai kiate kimautolu. ʻOi. Ka ko ʻemau lotu ia. ʻOi. ʻOku ʻi heni ʻulumotuʻa. Kae ʻumaʻā ngaahi fāmili. ʻIo. Fahu ē kae ʻumaʻā e fānau. ʻIo. Siʻi uaifi kae ʻumaʻā e fānau. ʻIo. ʻEiki, mau ʻunu mai ke mau ō mai taha. ʻIo. Ke mau kaungā tengihia ʻa e mafimafi tāpuaki kuo mau ʻinasi. ʻIo. Ka ko ʻemau lotu ē hono ngaahi ʻaho. ʻIo. Mau lotu pē ʻo hapai atu ki he faingamālie ange muʻa e meʻa kotoa pē. ʻIo. Foaki ʻa e nonga pea mo e fiemālie ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae. ʻIo. Hāʻele mai ho mafimafi ʻo toe fakamalumalu. He ko koe pē naʻa ke foaki pea ko koe pē kuo ke toe toʻo atu. ʻIo. Mālō ia ʻi he huafa ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mau lotu atu tāpuaki mai ʻulumotuʻa. ʻIo. Kae ʻumaʻā e fāmili mo e fepōpōʻaki. ʻOi. Toka ai pē ho melino pea ke fakamalumalu. ʻOua naʻa hoko ho mafimafi ko e meʻa ke mau femotuhituhi ai. ʻOua naʻa hoko ho mafimafi ko e meʻa ke mau fesiosiofaki ai. Naʻa hoko mai ho mafimafi ko e meʻa ia ke ne fakamāʻopoʻopo ai homau fāmili. ʻIo. Fakamāʻopoʻopo atu ki he ʻAfiona. ʻIo, moʻoni he ko e taimi ʻoku ui ai e ʻAfiona kuo ongo he ngaahi feituʻu kotoa pē. ʻIo. Pea ne tātānaki mai ʻa e Tonga mo e Tokelau, Hahake pea mo Hihifo. ʻIo. Mau ʻunuʻunu mai ke mau kaungā tali atu. ʻIo. Mau tāpuaki mau ʻinasi. ʻEiki, mau lotu atu ki he ʻAfiona. ʻAlunga ʻo e efiafi ni pea mo e pō ko eni. ʻIo. Hāʻele mai pē ho Laumālie ʻo tataki kimautolu. Foaki atu ʻemau moʻui, meʻangāue ʻa Sīsū ke mau maʻu ʻemau ngaahi meʻa kotoa. ʻIo. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, e fale pea mo e koloa. ʻIo. Lotu mau fai huafa ʻo Sīsū Kalaisi Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke ʻi he ʻEiki pē ʻe kau mai ʻa e fai. ʻIo. Hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. Mou fononga au kau hangahanga fai. Hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Ke ʻi he ʻEiki pē ʻe kau mai ʻa e fai. Ko hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai. Fononga au kau hangahanga. pē kae ʻoua ke aʻusia. He mou fononga au kau hangahanga fai, kikikiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai ia, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻaloʻofa ke nofo maʻu ia he ʻulumotuʻa, fakahū ka maʻu uitou mo e fānau, tama ʻa e fāmili, ʻo fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō atu Lokotuʻi. ʻIsa, Faifekau, fakamolemole. Kuo longolongo laumālie mo kelesi ia ʻi hotau ʻaho. Ke meʻa mai pē ʻoku tokolahi heni kau faifekau mo e kāinga. Ke tau fakafetaʻi. Ko e motuʻa ko eni ko e foha ʻi heni. ʻOi. Meʻa. Mālō ia. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua pē langilangi mo e kolōlia. Mālō e maʻu faingamālie. Fāmili. Ko au eni. Hangē pē ʻoku tau toe kamata foʻou. Ka neongo ʻoku folau hola e foʻou ia. Ko hai koā hangē ko e. Mai. Pānu ia lau. Ka neongo ia. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa e pē lelei, kae toe pē sai, kae kau, ē. Mele, kae katoa pē ni. Ia mai pē kae nā lini, ʻo kāinga eni ʻo Semisi, mau lele mai he pō. ʻO lele mai he fāmili ʻa Siu. Pē pē mo faʻa mai ki mautolu ke mau ʻalu mai. Ko e, nā felo. Moʻoni, ʻe loto naʻe fai ʻe kau. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ʻa Semisi ka te ke hokohoko atu, ʻikai te ke hola mei Sāpī. Mei ui kou pē ka. Ka neongo ʻoku tau fakafetaʻi lahi ʻOtua. ʻIkai ke meʻa maʻu. Ko e kiʻi kukukuku pē eni ʻa Kalipa. Pea ki he kau faifekau, Semisi mo kinautolu. Mau lele mai mo e ʻoatu. ʻAmani. ʻOfa lahi kia koe. Ka te ke fānau. Tala mai mai ʻOtua. Mātuʻa ko e ʻOtua ia talaʻofa. ʻE teu ia te koutou maʻu ai pē ʻo e ngataʻanga maʻu. Ngata Semisi, ngata mautolu, ka hoka te. Lele mai lea ka tua pa. Mālō. Semisi ʻo ako kāinga ena. Selita, mālō. She didn't want to talk about kakato kotoa mei he lahi kisi, ko e lahi ē. Ko e mahino mai e anga hoʻomou tamaiki. Nobody, fakaava ha taha. ʻO te fakaava pē ʻo sio ki ai, ka ʻio te mau ʻi ai. Te u ʻi ai. Ko e toki haʻu e reply ʻa e tamaiki ko eni. ʻO ke tala ai pē. Neongo ko e vaka naʻe hē, ʻo kai tuku ai, ke tuku ai ha feinga. Kei mahuʻinga pē meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻIo. Ko e fakamolemole atu naʻa kuo mou pē mo hea. Mālō. Kai kuo mou fiu tali. uesia kimoutolu ki homou poto he ʻAlo. Ka ko e folau naʻe fai naʻe tau ki hē, pea ʻalu ki hē, mo aʻu ki hē, ʻe fakafetaʻi. Kei lelei pē ʻa e ʻOtua. Mālō, mālō. Tuku pē muʻa ke kamata e kiʻi failotu ʻa e fāmili, ke ongo kuo ʻosi e ngaahi failotu. Tuku pē muʻa ke mau failotu tōmui he ko e tatau. Kole pē muʻa ke fai ʻetau hiva. ʻOsi pē ko ia pea fai ʻetau kiʻi failotu tō pē he efiafi ni. Mālō. Kātaki ko e himi te tau hiva ai ko e 529. 529 ʻa Hihifo, kātaki ke tau kamata. Kamata ni ʻo peaua, tahi e moʻui. Te u hūfanga he ʻOtua, 865. Te ne fufū au, te ne fufū. Kamata ni ʻo peaua, tahi e moʻui. Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane. Ka liliu pē he ʻEiki, te lelei kotoa pē. Te ne fufū au, te ne fufū au. Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane, kae liliu pē he ʻEiki. Veesi fakaʻosi. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kovi, mamahi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au, te ne fufū au. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kovi, mamahi au he ʻOtua. ʻA ia te ke pehē ai, ʻoku ʻikai momo ha meʻa kiate au. Teʻeki ke nenefu ʻa e laʻā, mo e maama, mo e māhina, mo e ngaahi fetuʻu, pea foki ʻa e ngaahi ʻaho hili ʻa e ʻuha. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea ko e Laumālie. Fakatapu kia Puatoka, pea Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he fahu. Kae pehē ki he ongo fāmili. Fakatapu ki he kau haʻa lotu kotoa pē, kae ʻumaʻā e fanga tokoua, fanga tuofāfine, sola mo e vūlangi. Kuo meʻa mai ai koeʻuhi pē ko e ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku tatau ai pē. ʻUha, afā, mofuike, ʻahiohio, ʻoku kei feinga pē ʻa e ʻofa ke aʻu. Kae tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi poupou nounou pē. Taumaiā ʻe ʻaonga ia ki he pekia. Fakatapu makehe heni ki he pekia ʻoku ne toka ʻi he fakalakepa. Fakatapu ki he uitou kae pehē ki he fānau. ʻOku taku ko e pehē ko e fānau paea, ka ko e fānau ʻoku fonu he kelesi mo e tāpuaki. Ka ʻoku hoko ʻa e pekia ki ha loto fale, ko e tāpuaki he ko e ui ia mei ʻitāniti. Kae tuku pē muʻa kiate au ke fakafofongaʻi faifekau kae pehē ki he toenga homau kiʻi fāmili, mau lava mai mei North Shore. Ka neongo e mamaʻo, ka neongo e fakaʻulia homou fuʻu feituʻu ni pea kumi ngataʻa mo e tuʻasila, ka naʻe vivili pē ʻa e ʻofa ia ke aʻu. Ka kapau te mau aʻu mai ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia heni ʻe lea e makapa mo e ʻakau, ʻe kei fai pē ʻemau fai lotu. Kole pē ke u toʻo pē kiʻi lēsoni nounou pē he efiafi ni, he kuo mei huʻa e tahi. Ko e veesi hono ua ʻoku pehē mai he kiʻi konga lea ai: ʻOku ʻikai vovo ha meʻa ia kiate au. Ko e kiʻi veesi konga lea ia ʻi he veesi hono ua, ke toʻo mei ai ha fakakaukau ʻo pehē mai, ʻoku ʻikai vovo ha meʻa ia kiate au. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi kaveinga ia ʻoku fokotuʻu pehē mai, ko e vovo, ʻe tuku folau au, he kuo huʻu hoku vaka ʻo ʻia Sīsū. ʻOku vovo ange ia ʻi ha toe meʻa. Mālie ʻa e talanoa ʻa e tangata malanga ki he lēsoni ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻomai ia ko e ako kiate kitautolu. Mahino kotoa pē ʻa e meʻa ko ē kiate kitautolu, ʻa e ʻuhinga ʻo e vovo. Ko e vovo, ko e ifo, ko e iami, ko e naisi, ko e tōtō atu, ko e fakaʻofoʻofa. Ka ko e talanoa ʻa e veesi ʻo e folofola ni ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻomi ai e fakakaukau ko eni, ko e hoko e faingataʻa, ko ʻetau moʻui, ko e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ʻikai toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe ifo, ʻoku ʻikai vovo ha meʻa ia ʻe taha. Ka ko e efiafi ni, tala mai he pekia ia. ʻAlalini kae pehē ki he fānau, pea mo e fāmili. Ko e toe hā ia ha meʻa ke fai? Kuo huʻu hoku vaka ʻoku kia Kalaisi. He ko ia ʻoku vovo taha. Neongo ʻoku ʻikai ko e koloa pe ko e paʻanga ʻoku vovo ia ki heʻetau fononga, pe ko e meʻatokoni ʻoku tau maʻu. Ka tala mai he veesi folofola, fai ai hotau fakalotolahi he efiafi ko ē. Fakataha mo e kiʻi kaveinga nounou ʻo e efiafi ni. Sēmisi, kuo ke huʻu ho vaka ʻo. Kuo ke liʻaki ʻe koe e meʻa kotoa pē, ka ke ala atu, he ʻoku vovo ange ʻa Kalaisi. Kapau he ʻikai ke tau vovoʻia, lahi e ngaahi meʻa tau sio pea tau saiʻia ai, tau fakaʻofoʻofaʻia. ʻI ai pē lea ʻo pehē, siʻi meʻa vovo moʻoni, meʻa ifo moʻoni. ʻI fakaafeʻi pē, fēfē ʻetau sio ki heʻetau moʻui. ʻE kiʻi kaveinga e efiafi ni ʻoku ʻoange kia koe pea mo au. Naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻoku vovo ai hoʻo moʻui pehē mo au. Vovo ai e taʻeʻofa, vovo ai e fehiʻanekina, vovo ai e hā fua e ngaahi meʻa kotoa pē, vovoʻia ai ʻetau moʻui. Tala mai he lēsoni e efiafi ni, Teʻeki ke hoko mai e taʻu, he ko e ʻunuʻunu mai e taimi. Taimi kotoa pē naʻa tau tutupu ake mei heʻetau kei talavou. Fakataʻu pē meʻa kotoa. Taimi ke tau hoko ai ko e talavou, taimi ke tau hoko ai ko e toulekeleka. Ka ʻoku mālie hono hanga he lēsoni ni ʻo talatala mai, teʻeki ke hoko ke nenefu ʻetau sio ki he fetuʻu pea mo e māhina, mo e maama, ʻoku tala mai mei heni, teʻeki ai ke matoʻo e ʻofa ʻia Kalaisi. Tala mai, mou manatu ki he ʻafifio. ʻOku fē meʻa ʻoku mou nofo ʻo manatu ki ai? Naʻa ʻoku ʻi ai ha fuʻu meʻa maumau taimi ia ʻoku tau fai hono fakamanatua. ʻOku hanga he lēsoni ʻo e efiafi ni ʻo fakamanatu mai, mou tau manatu ki heʻene ʻafifio. Kia hai? Ki he ʻOtua. Ki he taimi ko ē naʻa ne hanga ko ē ʻo fakatupu ʻa māmani. Ngaohi mo e tangata ʻi he ʻīmisi pē ʻoʻona. Hoko ki ai ʻa e mānava mo ʻene talanoa ʻia 2 Tuʻi vahe 6. ʻUnuʻunu atu ʻa ʻIlaisa pea mo e kau palōfita ke ō ʻo tā mai ha ʻakau. He koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻikai ke na pangapangamālie meʻa ʻoku nau fiemaʻu ke langa ai hanau fale. Koeʻuhi ko e hā? ʻEfiʻefi. Tala mai naʻe kamata ʻenau tā. Tokotaha e kau palōfita, motu e toki ia. Kaila e tokotaha ko eni, ʻoiauē tangataʻeiki. Ko e nō. Fāmili, ko ʻetau moʻui ko e nō pē. Ngaohi ʻe he ʻOtua kitautolu, ʻosi, kakato, toe pē meʻa ʻe taha. ʻOmai hono Laumālie, ke ke moʻui ai pea u moʻui ai. Tala mai he folofola, ʻaho pē ʻe hoko ai ʻa e pekia, ʻe toʻo e Laumālie he ko e meʻa ia ʻaʻana, he naʻa ta nō mei ai. Fēfē founga ʻeta totongi fakafoki ʻetau nō? Fiemaʻu ke sai hoku lētiti, sai mo au. ʻOku ʻave pē lelei he ʻoku ʻave ʻa e kulētiti ʻoku sai. Ko e kulētiti ko ē ʻoku kovi, mahalo heiʻilo pe ko fē ha feituʻu te tau ʻalu ki ai. Kuo toʻo e tamaioʻeiki ia ʻo e efiafi ni, he naʻe tonu ʻene totongi. Totongi he taimi pau, totongi he feituʻu tatau, totongi interest. Kae mālie, tala mai, fakahinohino mai, ko fē meʻa naʻe tō ai e toki. Ko e tāpuaki he naʻe pehē mai ko ē. Tuai e kemo, lī atu e vaʻakau ko ē naʻe fakamelie ʻaki e vai ʻo Melipa. Tuai e kemo ʻenau inu. Tuai e kemo, tētē hake faingataʻa ʻa e puli ko eni, ko e tō e faingataʻa, ko Sihova pē taha te ne hanga ʻo ʻohake. ʻAlalini, ka te ke fāmili. Neongo e tō ʻa e faingataʻa he loto fale, ʻoua ʻe tuka. He ko Sihova pē. ʻOku ne ʻeke mai ko fē ia, ko ē. Hono ʻikai tētē hake. Kuo ʻosi fai hota fakatētē he kolosi Kalevale. Fai ai hota totongi, neongo e kovi ʻetau kulētiti. Ka naʻe tala mai, kuo ʻosi, kuo lava. Sēmisi, ko e ʻaho eni ia, ko e ʻaho pē ʻo e manatu. Tala mai, ke tau manatu ki he ʻafifio. Teʻeki ke hoko mai e toulekeleka, teʻeki ai ke fehāpekaki e tuʻunga fale. ʻUhinga ia, ko ʻetau vaivai, ko e hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻilonga ʻetau vaivai, taimi ko ē ʻoku tau malanga ai ki ʻolunga. Tala mai ʻoku ʻikai ke kei lava ʻo mapukepuke ʻa e pou fale. Pea kuo kamata ke fehāpekaki. Ko ʻetau ʻalu, kuo kamata ke pehē. Kou sio ko e tokoua ko Peu. Kuo toʻo ʻene vaʻakau ke veʻe tolu ia. Koeʻuhi ko e hā, talamai, kamata ke fehāpekaki ʻetau ʻaʻeva. Ka koeʻuhi ko e hā, hanga he folofola ʻo e efiafi ni ʻo talamai, ko ē pē, ko Sīsū Kalaisi. Tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi manatu melie. Ko e konga e lēsoni ʻo e efiafi ni, talamai tau manatu ki he ʻafifio. Tau manatu ki he pekia. Ko e pekia, naʻe hangē pē ia ha tokoua kiate au. Ka neongo ko e fāmili moʻoni ʻa e faifekau ka pehē ki he hoa. Ka naʻa ku lau ʻa e pekia, ko e tokotaha ʻi hoku loto fale. Ko e tokotaha naʻe tuʻu ia he meʻa kotoa pē. Naʻe tuʻu ia hoku faingataʻaʻia, he fānau, mo e hoa. Naʻe ʻikai ke u toe lau ʻe au ko ha kehe ʻa Sēmisi. ʻO aʻu ē ko hoku fāmili moʻoni, ʻikai nau lava nautolu e meʻa ʻoku lava ʻe Sēmisi. Fakamālō ā. ʻA e ngāue lelei kotoa pē kuo ke fai, mo e tokoni ki he fānau, meʻa kotoa pē ʻoku mou tuʻu. ʻAlalini ka pehē ki he fānau. ʻO ngali sai ai ʻa e fānau ʻe kimo masiva. Pau naʻe ʻikai toe ʻi ai hana. Fakatauange pē muʻa ki he ʻOtua. Hifo mai ʻene kelesi. Fakamāvae kitautolu, Sēmisi. Meʻa he kuo tonu ʻo totongi fakafoki ʻa koe. Talamai, ʻoku ʻave lelei, toe pē au mo peu. Ka heʻikai te u ʻilo pe te ma toe lelei ʻafē. Kapau ko ē ʻoku ʻave lelei, kae tuku pē kovi ke mou moʻui fuoloa, te ma kiʻi kovikovi ai pē. Ka ko hono fakakātoa, ki ai ʻa e ʻofa lahi kiate koe, ʻAlalini, ka pehē ki he fāmili, ka mo e fānau. Fakatauange ʻe ʻoua naʻa lau ko e mole ki he loto fale. Kae lau ko e fakakoloa ki he tani. Kuo polopolo. Ui he ʻOtua ʻa e tamai ko ē. Fakatauange ki he fānau. Ke toe ʻi ai ha Sēmisi. He ko e hingoa fakafolofola. Ke ʻi ai ʻofa lahi atu. Ke toe ngāue kāinga. Fakamolemole pē ʻAlā, he tōmui kuo fai. Kae tuku pē muʻa. ʻIkai toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻe toe tatau, ko hēvani pē, ko e kolo pē ia ʻo e voko. Kolo pē ia ʻoku feʻunga ki heʻetau fononga ʻoku fai. He ʻoku maama ʻatā. He ko ia e tufunga, ko e fai pē ngāue ke matamatalelei. Ko e Lami, ko ia ia ʻa e maama. Tauange ke hoko e kiʻi veesi folofola ko eni, ko e kiʻi poupou nounou ʻo e efiafi ni, ke ʻaonga kia koe pea mo au. ʻĒmeni. Ko e pē ko e ke kau himi ua, hili pē ko ia, fakamolemole, ko e kole atu. Ko koe pē ʻoku ke fie lotu. Ko koe pē ʻoku ke loto, ʻoku ke fie lotu. Tau kaungā lotu fakataha mai pē kia, kae pehē ki he fānau, ka ko e uitou, ka ko e fāmili. ʻOmi ha faingamālie ke afua. Koeʻuhi ko ʻetau ngāue. Kole atu fakamolemole. Fai pē ʻetau hiva fakaʻosi. ʻOsi pē ʻetau lotu kotoa, pea toki fai ʻetau lotu. Kelesi ai pē, ʻikai toe fai ha himi tolu pe himi fā, ʻa e himi pē ko eni pē ʻAlā. Ka lea ʻo himi, ʻoku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, Ko e misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ʻaʻau ko Ulifau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku fai fufunoki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. Veesi fakaʻosi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngāue. Tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻave ke felelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻa kotoa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngāue. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia koeʻuhi ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē ʻa kotoa ʻamui. Mole tali mai ʻetau lotu. Mālō ʻEiki. ʻOtua mana. ʻIkai ha māʻoniʻoni ʻi langi mo māmani mo ʻunivēsi ke fakahoko atu kau ko muʻa. ʻOtua toputapu pea tāpuhā ho ʻAfio. ʻAfio ʻi he taloni mo e taumamaʻo mo e kilokilo. Ko e ʻOtua ko e Matua. Tuku pē mataku Tonga ha finangalo ka ʻatā mautolu ke mau tāpuaki. Neongo e kau peau ʻo e taimi ʻo e fasi mani. Pea tafi ai homau kaungā fononga. ʻOku ʻikai te ne toe ʻekea e fai tuʻutuʻuni ʻo e Ko e pule. Ko e ʻOtua, ko e mafi, ko e ʻOtua. Mau lea pē mautolu ke fakafetaʻi pē mo fakamālō pē. Pea fakataha pē mo e pēteliake ko Siope. Ke uelo moʻui ʻo e kuohili. Ke tuʻu e ʻaho. Ke ʻosi ke maumau ka pōsino. Ke mamata ka no. Ke fakafetaʻi ʻa e ʻaho mai ni maumau. ʻOtua. ʻOtua ʻo. ʻOtua naʻe aʻu tonu. Naʻe ʻa e langi, masini, ʻa e kano, kano. Ke hia ko e tuʻu, ko e Laumālie, ko e ʻAfioʻanga. Lolotonga e mole, ʻo ʻamanaki mo mau tuʻutuʻuni, ko e foki, mau lolotonga, ʻe ongo mai ʻo fiemālie. Mau fiemālie pē ʻOtua, he ʻoku ʻikai te ke liʻaki. ʻOku ʻiate kimautolu, ke ko kalava, ke ʻiate kimautolu, maʻu ai pē ʻo Neongo ongo e tangi ʻaitū, mo e tangi ʻo e mahi. Ka mau fakafetaʻi pē ʻOtua, tangi pē mo kinautolu, tangi, fiefia pē mo kinautolu. Mau lea he kiʻi ko eni, mau fakafetaʻi pē kia Sihova, ko e fakafetaʻi ngata. Ko eni ʻa e ʻInisitetuto, ʻa e māhina, mai fua mai ki lotu, ko e hake atu ki he ʻAfiona. Ko e Tamai, ko mau kaungā, ko mau tokoua. ʻIo, kuo mole atu, ʻikai te ne toe lea mai. Moʻoni, e tala, e fai, e sēmisi, e sēmisi. Ko e tō mai, ko e tō mai. Tali, e inu, e inu ai, e inu ai. pē hoʻo ʻofa. Kei talamai pē, ʻikai pē toe ʻoku ʻofa au. ʻOku pē ʻaposetolo ia. Ha meʻa te ne hanga mai tuku ai ʻofa Kalaisi. ʻA mamahi, faingataʻa, ʻa e vai pē ʻa e kotoa he ʻikai, pea he ʻikai. ʻEiki, mālō muʻa e ʻofa. Mālō tauhi. Talamai ʻEiki ko eni taʻu ʻe 60. Mālō tauhi ki he ʻAfiona, fakafiemālie mo fānau. Ko ena halafononga, teuteu atu. Mālō tauhi ki he ʻAfiona, fakanonga mo fakafiemālie. Fāmili, ʻa e siasi. Mo kinautolu, ko nautolu tokonaki, mo toa folofola. Hekeheka atu ʻene. Tuku ke angi pē pea ke fai tuʻutuʻuni, ka ke mau pē fakaongo pē ʻOtua. Ko mau tala ē, ko maʻa, ko maʻa, ko maʻa. Hēvani ko ia pē ʻo maʻa pē. Kalaisi ko au. Ko ke pule ʻi langi mo māmani, mau tangi pē ʻEiki. ʻAlomālie ʻa natula. ʻA fakafaingamālie meʻa kotoa, ko ia ke teu fakamāvae. Fakahekeheka mo tamai ʻofa ko ē. ʻEiki Laumālie, mau hanga atu kiate koe. ʻOmi muʻa ho melino. ʻOmi ho fāitaha, ʻEiki. Mau tuʻu ʻaki he ngaahi ʻaho ʻo e faingataʻa, ʻEiki. ʻE kaukaua ʻa ʻemau tui, ʻEiki, kapau te mau fakataha. Meʻa taha, mau lea taha, mau fakakaukau taha, ʻEiki. Hangē ko e kole naʻe fai kia ʻOtua, ʻomi ke taha, ke taha mo e kau ako ko e taha. Ko e fakaʻanaua ia, ʻEiki, he efiafi ko eni. ʻOmi muʻa e taha ke mau taha. ʻOua naʻa mau toe lau ko hai ē mo hai ē mo hai, ka mau taha pē ʻo huafa, ʻEiki. Tokoni mai ʻemau tōnounou, fakakakato ko koe pē ʻa e kakato. ʻAloʻofa mai fakafeitaulalo, ʻEiki. Mau kole ho melino, ko koe ia ko e ʻOtua ʻo e melino. Nofoʻia kimautolu he lotolotonga e fāmili, ʻEiki. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mau fai, mau fai kotoa pē ke langilangiʻia pē hoʻo ʻAfio ʻia au. Laumālie, foki atu e lotu. ʻA ko e fofonga Tonga ʻeni. ʻEiki, ʻoku fakangalongataʻa he naʻe fai e feohi. Naʻe fai e feohi faʻa. Naʻe fai e fetokoniʻaki. Naʻe fai e fetokangaʻaki. Naʻe fai e fepoupouaki. ʻAho ni ke talamai feʻunga. Foki mai ki he ʻaho mālō. Laumālie. Mau lotu ki ho sēvisi ʻo pē ne toka ʻi he nonga. ʻO fiemālie. Pē ko siʻono hoa mo e tohi mai fānau. Pē ke hono fānau. Laumālie, tokoni mai ā. ʻO tau fea ʻao. Tau fononga pē mo koe. Mau kole meʻa pē ʻa Kalaisi ko ʻAlo mo koe. ʻE ʻOtua, ko e lotu eni ʻoku mau fai. ʻIo. Ko e lotu eni ʻoku hake atu. ʻOku ʻikai puli te mau tuʻu mei fē. Ke mau toitoi atu ai. He ko e angahala pē kimautolu. Ka tuku pē muʻa ke aʻu atu ʻemau lea. Neongo ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga. Neongo ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe taau. Ka tuku pē muʻa ke aʻu atu. Mau fakafetaʻi ko ʻemau maʻu ha ʻOtua lahi. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku folofola mai ʻoku ʻikai mate ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ke fanongoa, ʻoku ke ʻafioʻi, pea ʻoku ke ngāue. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo ke fai ki he tamai, faʻētangata, ko e kui, ko e tuongaʻane, mau ui ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Ko ena hoʻo tamaioʻi. Mau kei kole pē ki he ʻAfiona, ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hoʻo fai tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai toe lava ha taha ia ke ueʻi. He ʻoku ke pule pea ke faʻiteliha ʻi hoʻo meʻa kotoa pē. Pea mau ʻilo ai ʻe ʻOtua, ko kimautolu hoʻo meʻa fakatuʻu. Ko e hā pē ha tuʻutuʻuni kuo ke ʻomi, mau fakafetaʻi ai Sīsū. ʻOku fakamālō atu koeʻuhi pē ko hoʻo kelesi, ʻa e kelesi tōmuʻa, ke mau moʻui ai. Naʻa mau ʻilo pē, naʻa ko homau tuha pē naʻe tonu ke mau mate malaʻia. Fakafetaʻi, kuo ke hiki hake kimautolu mei he vanu ʻo e fai angahala. Ko e meʻa ia ʻoku mau femamataʻaki ai. Ko e meʻa ia ʻoku mau lotu atu ai ki he ʻAfiona. Pea mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Koeʻuhi kuo ke hanga ʻo hiki kimautolu. Hiki ʻaki hoʻo ʻofa, hiki ʻaki hoʻo kelesi, hiki ʻaki ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻemau ʻinasi. Mau fakamālō atu ʻoku fakalelei pē ʻa e fahu. Mālō. Kuo toka kaeʻumaʻā e toenga ʻa matāpule. Kau faifekau, kāingalotu, kae pehē ki he uitou pea mo e fānau, mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻOtua. Mau ʻunuʻunu mai ʻo tala mai, mau tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Pea mau fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa e uitou kae pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Tuku pē muʻa ke hifo mai hoʻo kelesi ʻo takaua pea mo e uitou kae pehē ki he fāmili. ʻA e nonga ʻa e ʻAfiona. ʻE taumaiā ko ha meʻa ke mau malama ʻa e meʻa ʻoku ke malama. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa Sēmisi. Tuku pē muʻa ke toka ʻi he tafaʻaki malu ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua. Fai tāpuekina mai hoʻo tamaioʻeiki ke nofo maʻu ʻi he ʻAfiona. ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, ʻomi ha ivi pea ʻomi ha kelesi. ʻAfio mai ā kiate kimautolu, ʻa e kāingalotu, ʻa e kāinga ʻoku mau lōnuku he efiafi ko eni, ke mau fakamoʻoni pē ko koe pē homau ʻEiki, ko koe pē homau Mīsaia. Mālō. Lotu ia ʻoku mau fai ni. ʻOku mau fai kotoa pē ia ʻi he fakamoʻoni ʻe ʻOtua. Pea ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua ia te mau hiki. Ko koe ʻataʻatā pē. Mālō. Homau ʻEiki pē koe. Ko koe pē homau Mīsaia. ʻI he kelesi ʻo hotau ʻEiki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia e pekia kae pehē ki he uitou mo e fāmili mo kimautolu kotoa pē. ʻOua naʻa hili ʻa e fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku mālō atu ai pē. ʻE mālie maʻu. Koloaʻia lahi ʻaupito e ʻapi ni. Kei pē lea ʻetau fonu lotu. Ko e fonu lotu ko ʻetau kiʻi koloa. ʻAna mo fotu mo tolu mo e lotu ko e meʻa mahuʻinga. Lau he ʻapi ni ʻoku ʻave ko e meʻa lotu. Lotu ʻa māmani ka nau maʻu, ʻilo meʻa ʻoku nau afe mei ai, ʻilo meʻa ʻoku totonu ke nau fai. Fakamālō lahi atu. Faifekau, ngaahi siasi, ʻoku mou toʻotoʻo mai ʻetau mataʻikoloa. Fakamanatu ia kiate au, kau mai tou, kau mai fānau, ko e lea ko e pekia ē, ʻoku ʻosi fiemālie. Ka tau ʻaʻau ʻe tautolu e talanoa kia Sēmisi he foni ē ko. Tau fiefia pē ko hoʻomou lava mai ki tau fānau. Ko e tau meʻa, kai koloa ko lotu. Pē, ʻo pongipongi. ʻO fia tau maʻu ʻa e ila, māmala. Tau kavei ʻaki e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku tau nofo. ʻIkai moʻua ha lea he uitou mo e fānau, fakamālō atu pē. Ko e sio mai, ko e mau koloa. ʻAlu ko e tāpuaki ki he fānau. Ko ʻetau pekia ʻoku faingamālie pē. Meʻa feʻiloaki mo ia, meʻa mai, lepasi pē, kae fakakakato fatongia mo e uitou. Lilo, faingamālie leva. ʻAlu leva he pō pau, fai mo toki motu. Ko ia pongipongi, ka tā pē, fai lotu heni ʻa Sēmisi. Ua Pulelulu, ko e Falaite, tau kātoa leva, tau fale mate, manuia. Fakakakato ai tau ouau kotoa mo e tō pito. Ka te haliliu ʻa tau tutu. ʻIo. ʻIo. Kātaki pē ʻo meʻa pē ʻo meʻa ʻana. Kae fakakakato atu homau fatongia. ʻO teuteu pē ʻe Sioeli pea mo Tēvita, pea mo e fānau, ʻa e kiʻi konga meʻa pē ʻa e meʻatokoni, pea mo e mafana. ʻE ʻoatu pē ke mou maʻu. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō, Masi Mapa. Ko e pē ke fie meʻa atu ka tā pē. Bye. Share. I'm gonna share. But to find you share more. Well, yeah, I had a feeling that you The camera is stuck. ʻIo. Kuo ʻosi e meʻa ē. Lotu mo. ʻE ʻofeina. Ko ē. ʻE talane ʻe au. Ko ia naʻa tau ko ena le sio ʻi ʻUvea. Pehē toʻo ē. Toʻo ē tau ia.